banding 87. Geutanyoe beucara taseumiké banmandum uroe nyoe beupositif, bék negatif. Kadang ureuëng nyan hana muphom watée geutanyong, watée geupeugah, "Bék tamé-mé Islam, bék nyoe, bék jih." Kadang ingat gata geudeungoe bak gob lom, tapi meunyoe na ureuëng nyan jeuet tapeujeulaih. Karena setiap, contoh nyoe lôn peugah aju, lakée ma. Pakon Soekarno jipeugah merdeka jih ilawan Belanda? Pakon geutanyoe hana jeuet tapeugah merdeka nanggroe siat ka merdeka tanyoe kan? Bak Indonesia nyan kan jeuet tapeugah tanyoe uroe nyoe. Pakon Soekarno ikheun, "Kemerdekaan adalah hak segala bangsa, maka penjajahan di atas dunia harus dihapuskan karena tidak sesuai dengan pri kemanusiaan dan pri keadilan." Kita tapulang balik bahasa jih nyan, jeuet cit kan? Kan kamoe Aceh nyoe saboh bangsa, kan suku. Meunyoe suku Aceh, ureuëng Gayo. Suku Aceh, ureuëng Teumieng. Suku Aceh, ureuëng Gayo Luweus. Suku Aceh, ureuëng Aneuk Jamé. Suku Aceh, ureuëng macam-macam nyang laén. Sabab jih takheun keu Aceh nyan suku. Soe takheun keu ureuëng Gayo, sub suku kan? Kon-kon kan? Jadi inan makna jih, peue nyang ipeugah lé Soekarno nyan, jih pih icok dalam hukum humaniter internasional nyang pembukaan Undang-Undang 45. Pakon ureuëng Aceh uroe nyoe kayée geupeugah keumeurdekaan? Hana peue yo. Sabab nyang tapeugah nyan hak geutanyoe. Lagée geupeugah lé Teungku Samsul bunoe. Liman maksud lagée geutanyong lé Teungku Bening bunoe, Bening 87. Geutanyoe beucara taseumiké banmandum uroe nyoe beupositif, bék negatif. Kadang ureuëng nyan hana muphom watée geutanyong, watée geupeugah, "Bék tamé-mé Islam, bék nyoe, bék jih." Kadang ingat gata geudeungoe bak gob lom, tapi meunyoe na ureuëng nyan jeuet tapeujeulaih. Karena setiap, contoh nyoe lôn peugah aju, lakée ma. Pakon Soekarno jipeugah merdeka jih ilawan Belanda? Pakon geutanyoe hana jeuet tapeugah merdeka nanggroe siat ka merdeka tanyoe kan? Bak Indonesia nyan kan jeuet tapeugah tanyoe uroe nyoe. Pakon Soekarno ikheun, "Kemerdekaan adalah hak segala bangsa, maka penjajahan di atas dunia harus dihapuskan karena tidak sesuai dengan pri kemanusiaan dan pri keadilan." Kita tapulang balik bahasa jih nyan, jeuet cit kan? Kan kamoe Aceh nyoe saboh bangsa, kan suku. Meunyoe suku Aceh, ureuëng Gayo. Suku Aceh, ureuëng Teumieng. Suku Aceh, ureuëng Gayo Luweus. Suku Aceh, ureuëng Aneuk Jamé. Suku Aceh, ureuëng macam-macam nyang laén. Sabab jih takheun keu Aceh nyan suku. Soe takheun keu ureuëng Gayo, sub suku kan? Kon-kon kan? Jadi inan makna jih, peue nyang ipeugah lé Soekarno nyan, jih pih icok dalam hukum humaniter internasional nyang pembukaan Undang-Undang 45. Pakon ureuëng Aceh uroe nyoe kayée geupeugah keumeurdekaan? Hana peue yo. Sabab nyang tapeugah nyan hak geutanyoe. Lagée geupeugah lé Teungku Samsul bunoe. Lé Teungku Abdul Bahri bunoe. Ha. Jadi, ketika tanyoe menceritakan tentang hak droe teuh, tentang kedaulatan nyang geupeugah lé Teungku Abdul Bahri bunoe, hana nyang salah di sinan. Nyan hak bansa Aceh. Beubak Presiden Prabowo beujeuet tapeugah. Hai Prabowo, ilôn hana kulakée sapeue bak droe keuh. Nya, meunyoe meurumpok jih nyoe jak u Aceh meutu. Peue, ilôn simè meunan kabi haba, kupeugah haba ngon droe keuh. Bék kajok péng ilôn, ilôn hana peureulée péng. Ka? Droe keuh bansa teuh, bansa Indonesia, tapi bék di Aceh jeuet. Oh, kamoe bah merdeka keudroe, bék lé kapeurupai kah, kapuwoe keudeh teuntra kah. Bék habéh péng-péng keu habéh bu teuntra di Aceh. Óh lheueh icok budi jak timbak ureuëng, dosa kah, karena kah pimpinan tertinggi droe keuh. Panglima tertinggi, presiden, kepala negara, dan presiden sebagai kepala pemerintahan. Karena fungsi presidensial Indonesia dalam demokrasi awaknyan, presiden nyan lhée boh jabatan dengan hak istimewa yang cukup rayeuk. Peue lhée boh jabatan presiden? Phon kepala negara, kedua kepala pemerintahan, keulhée panglima tertinggi. Ka. Laén peue hak jih? Hak prerogatif presiden na 12 boh hak. Abolisi, hak grasi, hak amnesti, hak peue-peue. Ureuëng dimeugantung singoh jipeuleueh. Nyang sidum raya hak presiden. Lagée hak raja Malaya, lagée hak raja di Belanda, lagée hak raja di Inggris. Nampak lé nyoe? Jadi ketika bansa Aceh nyoe meurumpok Presiden Prabowo, tapeugah gét-gét kon kekerasan. Hai Mister Presiden, neupeuleueh keudeh Aceh, keupeue neujak kirém-kirém péng keudeh u Aceh droeneuh? Keu peukara neucue barokon Aceh nyoe urusan laén lah. Bék lé neukirém péng neupeutarék keudeh teuntra, karena droen panglima tertinggi, kepala negara, kepala pemerintahan. Neutarék budé-budé takot treuk itimbak peue pungo teuntra droe, itimbak ureuëng-ureuëng laén treuk ka meudaleh droeneuh. Meunyoe droeneuh ureuëng Islam, nyan kan naya nyan treuk neupeutanggong jaweueb Allah nyan. Dakwah Papua jih kheun bak nyan. Ibeudôh awak Papua, hai uroe nyoe keu that jai teuntra droeneuh, hai Presiden Prabowo, itimbak awak kamoe. Neuyue neutarék balek keudeh. Keupeue ni di donya nyoe hanjeuet poh-poh. Meunyoe hawa nanggroe beuraya, neuteuk tameulumpoe-lumpoe, dan ata nyang kana lé neupeuteupat. Neupeuteupat TKW lé bèk neukirém u luwa nanggroe malée teuh. Keupeue neupeuteupat nanggroe awak kamoe, awak kamoe peuteupat keudroe mah. Sah-sah mantong kan? Tapi na uroe nyoe ureueng Aceh jak kheun ata nyan. Pakon hana meugerak babah lé keu ata nyan. Nyan kan diplomasi cit seubeutôi jih. Bila peureulèe jak meurumpok, duek audiensi ngon jih. Talakèe watèe, baru tapeuduek inan petition geutanyoe, petisi kheun, oleh nyan manifesto politik bansa Aceh, peu kheueh intelektual kampus, peu kheueh intelektual dayah, peu kheueh banmandum tokoh masyarakat. Jak, 500 droe keudeh, lakèe watèe. Nyoe awak kamoe meujak ateueh nan delegasi banmandum komponen Aceh. Nyoe petisi awak kamoe, keuchik baca. Bai baca, oh ma awak Aceh lakèe merdeka secara gèt-gèt, hana prang. Hana peue malèe keuh. Nyang ka leupah meupeumeu'ah, nyang ukeue geutanyoe tameusyedara. Lôn jeuet keu negara tetangga kah, kah menjadi pasar internasional awak kamoe, karena awak kah ramé keuh. Ideh kupeugöt neupeue nyang dua kukirém keu awak kah. Bèk sampai, bèk jak u luwa nanggroe lé. Ha, pokok jih kubi buet bak lôn. Ilôn nyoe hebat nyoe tapeugah. Kan sah-sah mantong kan? Na uroe nyoe awak geutanyoe peugah nyan. Meudijak u Helsinki mantong jak peutupat peukara Aceh merdeka, ban dikheun lé Marty Antasari nyang ka maté jih, hai meunyoe peugah merdeka ka teubiet ikheun. Ha, ka akhé jih inan jih igeucai lé si Marty Antasari, bai teuh igeureutak. Bèk lôn peugah, mang keupeue hana teuthor nyoe. Meunyoe jak ceurita merdeka, bèk inoe ikheun. Teubiet ikheun, yue teubiet. Hana geuteubiet, mainan ka deuh, mak wah nyoe ka meuramah. Ukheun lôn. Pakon han takheun laju hai, inoe lôn jak keunoe kon kah jak peutupat lôn. Kah fasilitator hai Marty Antasari. Ka peutupat, ka peutupat, ka peutupat, ka lét ma keu nanggroe ka ta ma kah. Ureueng Aceh cukup jai ka maté, na keuneuk peue? Lôn kujak keunoe ka peutupat, ka peutupat Aceh awak kamoe beumerdeka, meuhan jak lét ma keuh. Sah-sah kan? Pakon hana kreueh lagèe nyan? Meunyoe ureueng beutôi-beutôi seumangat dan istiqamah, peue seumangat? Seumangat fisabilillah, seumangat jihad, seumangat syahid, walaupun di ateueh meja. Di ateueh meja perundingan. Karena tujuan bang tentara Aceh geumuprang mengiring musuh ke meja perundingan untuk mendapatkan kemenangan, bukan menyerah diri kepada penjajah dan bertekuk lutut di bawah penjajah. Meunan ilèe, tetap semangat dan istiqamah. Jroh, Teungku Agam kan. Lôn, dalam perjalanan, lôn, na lôn peugah saboh riset penelitian. Karena na kejanggalan apabila memang perjalanan Aceh nyoe, meunyoe geucok secara federal, nyoe, kedaulatan Aceh gadôh Teungku. Lôn hana setuju meunyoe geucok secara federal Teungku nah. Karena di saat lôn kaji, na padum-padum boh konsep, nyoe peue nyang ka geupeujalankan lé Malik Mahmud. Nyoe tulông Teungku Agam neupeudetail ataupun sama-sama ta-sharing. Karena meunyoe secara federal gadôh kedaulatan. Nyoe berdasarkan rumus tiga dimensi. Meunan Teungku Agam, terima kasih. Dilengkapi lé droeneuh. Assalamualaikum. Hai putra droeneuh, lakèe meu'ah Teungku Prof Abdul Bahri. Uroe nyoe nyang teujadi ateueh neuduek Aceh uroe nyoe, nyang limong droe ureueng di Helsinki, nyang neuseubut nan nyoe, lôn bèk lôn seubut lôn. Limong droe tim negosiator GAM kan? Kon tim negosiator Aceh Merdeka nyan, bèk salah Andre. Sabab wali hana geupeurintah awak Aceh Merdeka jak u Helsinki. Nyan GAM ijak keudroe, iboh nan keudroe. Gerakan GAM, GAM nyang ihôi lé Soeharto. Gerombolan Aceh Menyerah nyan kheun lôn. Jadi, uroe nyoe status jih awaknyan peugawée sipa-i. Mulai dari wali nanggroe, sabab hana hierarki kekuasaan di dalam Aceh nyan geukheun wali nanggroe, nyang na wali negara. Pajan teujadi wali negara? Dan lapan droe ka wali negara Aceh, lheueh saja 44 droe raja. Nyang berakhir dengan raja, phon Mahmud Syah nyan kheun Muhammad Daud Syah. Mahmud Syah dengan Muhammad Daud Syah. Pakon beralih keu Teungku Muhammad Saman? Karena Muhammad Daud Syah mantong umu geuh 11 thon. Terjadilah lheueh mangat, lheueh meuninggai, lheueh wafeuet Teungku Mahmud Syah, walaupun na aneuk geuh Daud Syah, Muhammad Daud Syah, mantong 11 thon, bak tanggal 25 Januari 1874. Sithon lheueh prang Aceh nyan dalam situasi prang. Maka geupimpin geulai lé Teungku Muhammad Saman geukheun Teungku Chik di Tiro. Meunyoe tatanyong pakon ureueng Teungku uroe nyoe hana geupimpin prang? Adoh lalée dayah kon mandum beuh. Apakah hana geupimpin prang? Pakon ulama jameun geupimpin prang? Peue karena hana dikalon lé Indonesia nyang sebagai penjajah? Nyan sinoe jeuet keu masalah pilihan raya. Meunyoe neutanyong bunoe masalah federasi nyan urusan nanggroe geutanyoe. Jameun Aceh nyan federasi. Saboh kan federasi. Tetapi tetap dan tunduk di bawah kuasa Raja Aceh. Contoh, pakon cap sikureueng. Oh, lôn peutrang awak-awak nyang ka menyerah lé bak droeneuh. Nyan posisi wali nanggroe nyan hana urusan ngon wali negara Aceh. Nyan nomenklatur baru nyang dibentuk lé Indonesia dimiyueb huköm jih. Dan jeuet keu peugawée jih, ibi gaji lé awaknyan kan. Nyan kan setingkat dengan MAA, Majelis Adat Aceh. Hana hak politik nyan wali nanggroe sinan. Dan dibi gaji supaya bék deuk. Dan di Indonesia pih hana rgoi. Sabab ikoh budé 847 krek. Karena na nyang hana asli kheun rakitan sampai total jih 1127 krek. Man dari 9 November 2012, uroe nyoe ka 2024, ka 25. Takheun laju, 12 thon kan, 12 thon ka wali nanggroe. Deungon geuduek lé sidroe wali nanggroe. 12 thon, dalam sithon 12 buleuen. Berarti kan 12 buleuen dibayeue gaji. Gaji wali nanggroe 22 juta. Deungoe beugöt, nyata hitong uroe nyoe. Padum krek budé ka habéh keu geuh nyan. Hana rgoi lom Jawa nyan, sipa-i nyan. Jadi, 12 thon. 12 kali 12, 144 thon. 144, berarti 144 budé. Pane 12 nyan? Karena dalam sithon 12 buleuen. 12 kali 12, karena 12 thon. Berarti 144. Berarti baru 144 budé, sedangkan budé dikoh 1127. Mantong laba mantong. Empat. Nyan tapue ngon budé, man nyan tapue ngon darah ureueng, tabayeue. Piôh-piôh Teungku. Maka beujeulaih, maka jih soe nyang menyerah keu sipa-i uroe nyoe nyan lamiet penjajah titik. Hana urusan ngon negara federasi Aceh. Jameun Aceh nyan, pakon na cap sikureueng. Cap sikureueng nyan menandakan kekompakan raja-raja Islam Aceh sikureueng boh kerajaan. Geupeusaboh droe geuh ateueh nan, soe nyang peusaboh raja Aceh? Ali Mughal Syafil Alam. Thon 1500 Masehi. Ka, geupeusaboh nyan mandum. Dari 1408 sampai 1558. Kekuasaan Teungku Ali Mughal Syafil Alam sampai geuakui Belanda tadi. Geukheun cap sikureueng, sikureueng droe, sikureueng boh kerajaan Islam di Aceh nyang meusaboh droe. Ka meusaboh. Pat, toh-toh nang kerajaan jih. Nyan sifeuet jih federation. Arti federation dibi hak peunoh kepada raja-raja nyang dimiyueb seluruh kerajaan Aceh. Karena ikheun United Kingdom cit ikheun nyan. United Kingdom of Aceh ikheun lam bahasa Inggris. Harus jeulaih lé. Toh raja phon nyang tertua, Raja Peureulak, Raja Malikul Saleh, Raja Samudra Pasai, Raja Lingga, Raja Lamno, Raja Pidie, Raja Jeumpa, Lamuri, Raja Aceh. Ka, sikureueng boh raja nyan geukheun cap sikureueng. Geukheun jeuet keu stempel negara Islam Aceh Darussalam. Nampak droeneuh, bentuk jih federasi. Setiap keputusan raja harus mendapatkan persetujuan ulama nyang geukheun mufti negara. Maka negara nyan berwibawa ketika na mufti negara. Raja hana jicok keputusan tanpa persetujuan ulama Aceh. Cukup demokrasi geutanyoe, cukup federasi geutanyoe. Keempat, nyan nyang ka lheueh lupa. Maka peue droeneuh jak kait-kait ngon wali nanggroe uroe nyoe, hana urusan ngon federasi jih ka jeuet keu lamiet. Hanya sebatas pegawai pajoh gaji. Titik. Meunan ilée beuh. Tetap semangat dan istiqamah. Okey, kan. Mas Bro. Betul. Neubaca password lé, Mas Bro. Ban Mas Bro. Baca password, kaplong. Gimana, 20 hari? Ka jeulaih? Pertanyaan. Jeulaih dah. Aman, aman, aman. Beres dah. Na sumber laén lom. Basir, okey, tapi, Basir. Okey, Basir. Basir, Basir, Basir. Jadi, peue nyang geusampaikan memang hana dalam manuskrip nyang dibukukan. Luar biasa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam, Basir. Silakan baca password. Indonesia kafir lanatillah. Nyang poh ureueng Aceh. Tapi Teungku Agam meunyoe pendidikan nyan hana peurunoe, bak sikula hana sejarah lagèe droeneuh peugah, Teungku Agam. Hana peurunoe bak sikula. Mandum doktrin. Bak buku wali hana itamong lam pendidikan kurikulum Aceh. Nyan kata bak wali peugah tu. Lôn kira meunyoe tingkat mahasiswa hana jiteupeue. Keudroe ni nyang neupeugah sampaikan nyoe. Hana lé, hana lé, mahasiswa. Thôn 2010 ka keunong buet geuring mandum. Habéh itu mandum sejarah Aceh. Oke, Teungku Basir, silakan. Na pertanyaan, dibuka mic. Ho, Teungku Basir. Silakan. Na pertanyaan, silakan. Nah, Teungku. Meunoe bacut bandum, ha. Lôn simak-simak meunoe kon, bereh. Teungku Agam di luwa nanggroe, bereh. Ha, cuma geutanyoe sagai sinoe di nanggroe, mari sama-sama tadukung geutanyoe. Nyan. Toh lôn peugah meunan, karena meunoe, meunyoe teungku-teungku agam hai nyang tadeungoe-deungoe teungku agam geuwoe gampông, meunyoe mandum tawoe gampông, kiban na peulaku. Di luwa beuna, di dalam beuna. Nyan nyang peundapat lôn. Nyang dalam nyoe meunurot mampu baju sinoe, gobnyan sideh, meunurot mampu gobnyan sideh. Ha, oh nyang jeuet geupeugah hai, geupeugah hai, di gampông sinoe di Aceh, cara geutanyoe di Aceh, nyan ban. Nyan ban lôn bacut sagai. Terima kasih. Assalamualaikum. Jeuet, jeuet Teungku Basyir, izin host. Nyoe meunoe Teungku Basyir, tanyoe watèe na ureueng yue woe. Tanyoe hanjeuet talawan ngon bahwa, "Hai, kok woe, bèk lagèe nyan." Jeuet, hana peue-peue. Neupreh mantong lôn woe. Bila peureulèe neupeugöt laju podium beuraya, beusie meunyoe droen padum droe na siap. Ikeue meuseujid raya tapeunyata treuk tanyoe meurdehka uroe nyoe. Ha, arti jih, pakon harôh tapeugah ikeue meuseujid raya, tabi PR keu nyan kan, peukeurjaan rumoh nyan. Ka neupeudong aju podium beugöt raya uroe Jumat, lheueh khutbah, tapeunyata aju, tapeuék bendera aju keureupang-keureupom. Pakon harôh ikeue meuseujid? Karena nyang tapeudong kan peurintah Allah, berarti harôh tapeugöt dikeue rumoh Allah. Ma meunyoe na tikoh-tikoh teng jak tham lam meuseujid, berarti jih peurupa roe. Meunyoe na meuseujid, panitia meuseujid raya uroe nyoe peue ikheun marbot, marbot nyan, nyang peunyelenggara meuseujid, nyang peusaneut meuseujid, nyoe ikeue gampông lôn, nyoe geuh bileue, teungku bileue dum. Meunyoe teungku nyan hana setuju, berarti nyang pura-pura jeuet keu bileue inan. Meunyoe ureueng Aceh bansa Aceh, watèe tapeunyata meuseujid keu meuseujid tadong sigoe tadong cot. Nah, bèk lé lagèe Teungku Hasan peugöt jameun di cot Gunong Halimon, sabab idéh lam lauteun. Uroe nyoe kon ka modern. Ikeue jih na ikeue meuseujid, sabab tapeudong di Allah, berarti harôh di ikeue meuseujid, di ikeue rumoh Allah. Ma meunyoe na ureueng hana setuju, berarti nyan hana jeulaih agama nyan. Ataupun menyamar awaknyan, kampung. Meunan ilèe Teungku Basyir. Jeuet watèe soe nyang jiwoe lôn, nyan kuyue teubalek. Ka siap? Oh, nyan kuyue lôn. Meunan ilèe, tetap semangat dan istiqomah. Saya setuju meunan. Cocok, cocok. Tolong sambung rakan-rakan yang lain. Silakan. Oke. Jeuet, yang lain sana. Pertanyaan. Teungku Bening kiban? Teungku Pandi kiban? Na pertanyaan? Tanyoe teutap teungoh tapasang barisan mantong. Ya, meunan. Ya. Ka beutôi lagèe Teungku Balon peugah. Tanyoe ka moh Lita jih teungoh tapasang pasukan, ya, meunan. Teungku Camat Laôt, kiban, na pertanyaan lom? Hana puléh lôn tanyong bak lôn ka abéh bahan nyoe. Ka abéh bahan? Ka abéh bahan siat. Oh, jih bèk abéh. Kan na abéh bahan, dia that cara teumanyong tu jak Aceh Merdeka, kan dia jalan. Nyang hana teupeu katanya, na cap sikureueng nyang ratu dan cap berakhir kerajaan lam Perang Belanda. Peue peugah Teungku Nyak Kuta Hasan. Bak typing kiban kira-kira cap sikureueng, berakhir cap. Kan nyoe geuék watèe lôn treun lôn. Oh, jeuet, jeuet. Geutem watèe nyan lôn treun lôn. Nyang ék, lôn kutreun cit. Soe nyang ék, treun, treun. Demonstrasi cabut maklumat Perang Belanda di Masjid Raya. Okey, ap Teungku. Okey, Teungku Puan ni. Teungku pun aneh. Oh, Teungku pun aneh. Ap, Teungku. Hai, saya, saya, saya. Endang iwoe teuh. Lôn teureundong inoe. Mana padu? Abang ngon Teungku Agam, hana peue di mulong bijéh lôn, lôn siat sagai, lôn bi nyan sagai bacut. Karena meunoe sistem ureueng tanyoe meunoe, luwa nanggroe, woe keunoe, ilôn nyan hana cocok meunan. Maka jih lôn siat dah. Lôn bi nyan bacut, tambah, enak sagai. Ya. Nyang Teungku Bacir ka tengkrong di droe. Aci neupeurbaiki lé peumpayan. Meunan meunan pula. Bos. Hai, na awak teuh, sama-sama ada peurunoe inoe. Hai, na awak teuh, sama-sama ada. Halo, Irat, silakan baca password. Assalamualaikum, Bang. Waalaikumsalam. Dan yang di baru. Silakan baca password. Lôn cuma keumeung teumanyong bacut bak Teungku Agam gurèe geutanyoe nyang na di luwa. Boleh, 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 baca password ni. Teungku Agam, Teungku Agam, kalau baca password langsung lentak. Kita gawat ya. Anak kum dan dalam langsung ni ganggu.